viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Que ma prière devant toi s'élève. Seigneur, je t'appelle, vite viens à moi, écoute mon appel quand je crie vers toi. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Établis, Seigneur, veille sur la porte de mes lèvres. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Gloire soit au Père et au Fils, et gloire au Saint-Esprit pour les siècles. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Te lucis sancte terminum rerum creator possimus, ut solita clementia sis presulat custodiam. Recorda nostra sapient, et per soporem sentiant, quamque semper gloriam, vicina luce concina. Vitam salubrem tribue, nostrum calorem refice, tetram noctis caliginem, tua collustret claritas. Resta pater omnipotens, per Iesum Christum Dominum, qui tecum in perpetuum regnat cum Sancto Spiritum. Amen. Tu es le plus beau des enfants de l'homme. Te bénis pour toujours. Tu es le plus beau des enfants de l'homme. Dieu te bénis pour toujours. D'heureuses paroles jaillissent de mon cœur quand je dis mes poèmes pour le roi. D'une langue aussi vive que la plume du scribe, tu es beau comme aucun des enfants de l'homme. La grâce est répandue sur tes lèvres. Oui, Dieu te bénit pour toujours. Guerrier valeureux, porte l'épée de noblesse et d'honneur. Ton honneur, c'est de courir au combat pour la justice, la clémence et la vérité. Ta main jettera la stupeur, les flèches qui déchirent. Sous tes coups, les peuples s'abattront, les ennemis du roi frappés en plein cœur.
Ton trône est divin, un trône éternel, ton sceptre royal et sceptre de droiture. Tu aimes la justice, tu réprouves le mal. Oui, Dieu, ton Dieu t'a consacré d'une onction de joie, comme aucun de tes semblables. La myrrhe et l'aloès parfument ton vêtement. Des palais d'ivoire, la musique t'enchante. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois. À ta droite, la préférée sous les ors d'Ophir. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Ô Dieu qui es, qui était, qui vient, pour les siècles des siècles. Ma fille, regarde et tends l'oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi sera séduit par ta beauté. Il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Alors, fille de Tyr, les plus riches du peuple, chargées de présents, quêteront ton sourire. Fille de roi, elle est là dans sa gloire, vêtue d'étoffes d'or. On la conduit toute parée vers le roi. Les jeunes filles, ses compagnes lui font cortège. On les conduit parmi les champs de fête. Elles entrent au palais du roi. À la place de tes pères se lèveront tes fils sur toute la terre. Tu feras d'eux des princes. Je ferai vivre ton nom pour les âges des âges. Que les peuples te rendent grâce toujours et à jamais. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Ô Dieu qui est, qui était, qui vient, pour les siècles des siècles, amen. Voici l'époux qui vient, allez à la rencontre du Christ. Thank you.
soit béni, le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus le Christ. Il nous a bénis et comblés des bénédictions de l'Esprit au ciel dans le Christ. À la louange de sa gloire. À la louange de sa gloire. Il nous a choisis dans le Christ avant que le monde fût créé, pour être saint et sans péché devant sa face, grâce à son amour. À la louange de sa gloire. Il nous a prédestinés à être pour lui des fils adoptifs par Jésus le Christ. Ainsi il a voulu sa bonté. À la louange de gloire de sa grâce, la grâce qui nous a faite dans le Fils bien-aimé. À la louange de sa gloire. En lui, par son sang, nous avons le rachat, le pardon des péchés. C'est la richesse de sa grâce dont il déborde jusqu'à nous, en toute intelligence et sagesse. À la louange de sa gloire. Il nous dévoile ainsi le mystère de sa volonté, selon que sa bonté l'avait prévu dans le Christ. Pour mener les temps à leur plénitude, récapituler toutes choses dans le Christ, celle du ciel et celle de la terre, à la louange de sa gloire. De l'épître de saint Paul apôtre aux Thessaloniciens. Voici pourquoi nous ne cessons de rendre grâce à Dieu. Quand vous avez reçu de notre bouche la parole de Dieu, vous l'avez accueillie pour ce qu'elle est réellement, non pas une parole d'homme, mais la parole de Dieu qui est à l'œuvre en vous, les croyants. Que les peuples te chantent, Seigneur, à jamais. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus, in Deo salutari quia respexit humilitatem ancillae suae, et cenim ex hoc beatam medicent omnes generationes, quia fecit mihi mania qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies dimentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit
sainte-esse décédée, et exaltami tuum illes. Exuriantes in plenitudinis, et divites dimisit in hades. Suscepitis Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Que les peuples te chantent, Seigneur, à jamais. Supplions le Christ qui appelle tous les hommes à la joie du salut. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Seigneur, ta puissance et bonté, nous sommes faibles, viens à notre secours. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Regarde ton Église dispersée dans le monde, qu'elle porte l'Évangile jusqu'aux terres lointaines. Tu n'es pas loin de chacun de nous. Laisse-toi toucher par ceux qui t'approchent dans l'obscurité. Sauveur du monde, attire à toi les hommes. Tu as guéri l'aveugle de naissance. Prends pitié de nos infirmités. Accueille nos frères défunts dans la cité sainte où Dieu sera tout en tous. Ensemble, prions. À l'heure du sacrifice du soir, nous nous présentons devant toi, Seigneur, comme des serviteurs inutiles, mais recueille sur nos lèvres l'action de grâce pour tous les biens reçus de toi. Par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Le
Le Seigneur soit avec vous. Que le Dieu de la persévérance et du courage vous donne de vivre en bonne intelligence, selon l'Esprit du Christ Jésus. Ainsi, d'un même cœur et d'une même voix, vous rendrez gloire à Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.